Manera bo a bin ta kustumá stabilidat SMC ta ril ku bo, pues e parti aki tambe bo tin mag di mira di mi. Mi a tuma nota ku tin dos dia kaba ku mi tin un tiki nervio, anto mi a sinta den meditashon pero e nervio mi ta sinti mi trankil di pafó. Pero paden mi conoce mi mes y mi ta sinti cu ta un tiki trubelig. Pues e ora ey mi a scoge e ora ey pa lanta awe mainta anto bin cana di manera cu mi por baha e nervio cu mi tin paden cu ami no ta aware di dje of cu e no ta bini na e superficie pero cu un ora pa otro por ta cu un cliente of cu mi mes e por E por bars uit, e por explota. Bo ta cana, bo ta filma, bo ta haña tur hende ta wak bo, pero e intencion ta pa keep it real cu boso pasobra hopi bia bo ta haña un content creator ta pasa e partinan cu ta bon so di e di e cos. E partinan menos bon no bini dilanti. Ami si no ke ta asina, ami ke ta real cu bo. Y bo ta haña e parti aki tambe. Mi hopi solo si, pero nos t'ey. Intencion ta pa nos kima, yora, consumi y haci nos afirmacionnan di paden nos mes. Anto pa wak si di e manera e ora ey, e locual cu ta paden, cu ta scondi leu aya, ta sali di un manera of otro. Awor mi ta bay core, mi ta bay jog. Ok, nos ta keda ril ku otro. Si mi tabata tin gana di lanta bin kana awe, no, niun tiki. Pero si mi ta kontentu di a kana, anke ta un ora, awor aki hopi kontentu. So, en bes di baha nervio riba otro hende, laga nos baha nos nervio den airu. Laga nos baha nos, laga nos laga naturalesa atende ku nos nervionan.